Hello everyone! Welcome to my channel. In this video, I am going to share to you some commonly used Pangasinan phrases with English and Tagalog translation. Good morning! Magandang umaga. Masantos ya kabwasan. Good afternoon. Magandang hapon. Masantos ya ngarem. Good evening. Magandang gabi. Masantos ya labi. Good morning to all of you. Magandang umaga sa inyong lahat. Masantos ya kabwasan ed sikayon amin. What is your name? Anong pangalan mo? Antoy ngaran mo? How old are you? Ilang taon ka na? Pigay taon mo la? How much is this? Magkano ito? Sampiga ya? Where are you going? Saan ka pupunta? Iner ka onla? Did you eat? Kumain ka na ba? Angan ka la? Yes. Oo. On. No. Hindi. Andi. I don't like. Ayaw ko. Agko. I'm hungry. Nagugutom ako. Narasan ak. Where is the market? Saan ang palengke? Iner so tindaan? I like this. Gusto ko ito. Labay ko ya. Hot. Mainit. Ampetang. Cold. Malamig. Ambetel. I'm happy. Masaya ako. Manliket ak. Accompany me. Samahan mo ako. Ibaan mo ak pa. So those are commonly used Pangasinan words or phrases. I hope na you will learn something new today. So God bless and see you in our next video.